That's why I wash up. Sorry. I didn't really think of that before. We just going night. I make it front stay so. Yeah, man, dem a set it, man. So come, man. Michelle, line it up fi mi. How mi a groom this girl as a baby, man, she nah listen. Yuh think dem nuh long because yuh have on this here. I be fi go hold one give to all the years. Like yuh hold her and give her to all the years and write down something give her. She read it. Get a hold of herself. Where she deh? She gone hide? What a mother she is. Mi have a friend weh have a YouTube station now, so I make a likkle thing. Yeah. Yeah, man, so mi real bredda deh, name bredda, yuh know. Yeah, man, real youth, yuh know. But time it gone to bloodclaat, him deh. So Kill Quick, hold it, yuh know, Kill Quick. Yeah, man, a him, man. I hold it, bredda. What that one deh gone, make she stay weh she deh. Yeah. Come here. Come in, Sterling. Hey, you not gonna shine. What? That rum alright? Mm-hmm. Tell mi fi stop, yuh know. Alright. Him seh one nice girl out here. A so we live with people, yuh know. Everybody out here carry. Everybody out here carry a family. So mi live with people that road. Up a my place, mi live with people, so yuh know, 'cause mi nuh trust dem a bloodclaat. Oh, so that's oh, yuh make mi show that. Say nothing, man. Oh, so yuh make mi show that. We can run, come out here, we do here. Out here and live with my family. Yuh can run, so yuh trust mi fi throw that likkle while. Mi seh the story fi told yuh with no peace. Make it on this one. Yeah, man, Corona lockdown, but we enjoy ourselves today, though. Yeah, when mi a baby man, they a talk to me. Michelle. Yeah, yo. Scuba, yuh see it? The amount of people mi hear Prince name out down there so yesterday. Watch them out.